Rakvere on esimene linn, kes 2009. aastal liitus Euroopa linnapeade paktiga ja linnavolikogus võeti vastu säästva energiakava. Ja Rakvere linn on alates sellest ajast lähimalt 10 aastat väga aktiivselt keskkonna ja energiaküsimustega tegelenud. Ja oleme saavutanud selle eesmärgi, mille me 10 aastat tagasi võtsime, ehk hoida kokku CO2 emissiooni 20%. Rakvere on oma tegevustega andnud panuse selleks ning hoidnud kokku juba üle 42% CO2 emissiooni. Meil on mitmeid ägedaid asju, mis me oleme teinud, mis on keskkonnasõbralikud, energiatõhusad, hoiavad loodust ja arendavad linnakeskkonda. Rakvere linnavalitsuse hoone on esimene avalik hoone, mis on energiakasutuse tasandil ligi null energiatasandi hoone. Rakverel on energiatõhus lasteaed, roheaja lasteaed, mis kasvatab juba väiksed lapsi maast madalas saadik rohelise kooli ja rohelise mõtteviisi suunas. Rakverel on imelised looduskaitsealad, Rakvere tammik, Rakvere läbiv soolika oja, mille vee kvaliteedi parandamisega me pidevalt ja järjepidevalt tegeleme. Rakvere on ka üks esimesi Eesti linnu, kus enamus nõukogudeaegseid korruselamuid on tänaseks juba renoveeritud ja nii-öelda energiatõhususe tase on tagatud praktiliselt üle kogu linna. Linnas tegeleme aktiivselt linna läbiva Rakvere soolikooja veekvaliteedi ja jälgimisega. Sellel aastal avame Rakvere soolikooja avastusraja, mis on linnastele võimalik jälgida läbi mobiilirakenduse ja soolikooja veetaseme reguleerimiseks käivitame ka nii-öelda targalüüsi lahenduse, mis reguleerib soolikoajas looduslikult voolava vee ja linna sademeveest tuleva vee hulka. Rakvere on vägetäis linn. Rakvere on esimene linn Eestis, kes on täitnud endale seatud kliimaeesmärgid aastaks 2020. Oleme hoidnud kokku CO2 emissiooni rohkem kui 20% ulatuses. Ja me vaatame edasi. Meil on selge siht aastaks 2035 ja sealt edasi olla kliimaneutraalne, energiatõhus ja keskkonnasõbralik linn. Rakvere, vägetäis linn!